May sa iti barangay Kasilyan iti ili ti Bacarra kariti kang runaan na malaylayos no panawenen ti panagtutudo at dapit ti paset na nga arig na agbalingasla. Ngem malaksid kada iti narigat iti sitwasyon pagyamyamanan ti residente ti parabor ti lugar da. Kunada na pintas ti klase ti daga ditoy arason na napintas met amulaan kaditi high value crops kas ti paborito asanja. Nadalunan mi digiti narway nga imay nagburas ti sanja. Dagitoy ti may biyahe ti naduma-duma lugar kasi ti Tugegaraw. May samet ti Mannalon ani Eric kadagiti imununan na nagpaburas. May nga ektarya ti daga ti minulaan na ti 10,000 na bukel ti sanja ken agarup 8,000 kaditoy ti nailakonan. Patsyen na napinpintas kumapay ti apit no saan na nakaptan ti sakit ti sumagmamano amula. Ako sir, deti kung ko nga batik ako na da kay sir, aggango ti bulong na. Kasi ngamin no nagango amin sir, narigat na mapadakkel ti bunga na. So no hanga dumakkel lagi bunganan sir, ano no kwati pagbalinan lagi nga bungan sir han nga mailako no kwan. Aman sir, ng katamtaman lang amin size na no kwan. Dulaing nga bulan ti panaguray digiti Mannalon sakbay a mabalinda burasen digiti sanja. Itatawen, daytoyen ti may kadwa a harvest da. Magustuhan digiti Mannalon iti barangay Kasilyan amulaan digiti dagada ti sanja. Gaputa ko nada ay year-round when no intero atawen ang mabalinda nga imula digitoy malaksid laingen no nakaro ti panagtudtudo na. Yung nabintas mo ti sibuyas sir, yung adang amin season na dito sibuyas. Hanang aming totally nga tuloy-tuloy ti mulan. Ita posible ang mapasaran ti El Nino, mabalin nga adumet ti tsansada nga agmula. Ngem ti problema, adda epekto na kadakwada ti nagsasaro na panagnato ti presyo ti petrolyo kariti napalpalabas a bulan. Numan adan iti napasama ka rollback, saan pa yan nagsubli ti nakairwaman da a presyo. Idi ko 50 plus lang ka, ti ko tatagot napan ti 100 plus. So di may isang naggasto mi sir. Ngem J 8,000 nga nalako yu sir, naparwaryo met laing tayo puunan nyo. On, Kaya sir. panlugyo. So, damot napagkatbas tialat bagas. Ngem no na bababa ko masar ti dati pa lang nga presyo ti petrolyo at ado ko mati. O na sir. Kabayatan nagtultuloy met diti programa ti gobyerno lokal amang tulong kaditi Mannalon ken kastapayen digiti manggalap kang runaanan ita nga adday ti sangsangwen na krisis. Mark Magdirila, Balitang Solid North.